Zaj no mas kuv yuav tham txog cov tub sab uas pheej zov kev tua tib neeg. Mas hais txog ntawm cov tub sab uas pheej tua tib neeg no, nws muaj ntau ntau qhov teeb meem los mus cuam tshuam nyob rau hauv thiab. Qhov npa nham thib ib uas cov tub sab pheej zov kev tua tib neeg no, tej zaum yog yav tag dhau los lawv kuj tau muaj kev yeeb ncuab los yog kev chawj chim dab tsi lawm, lawv thiaj li soj thiab zov kev tej lub sij hawm nws tawm tuaj mus ib leeg ces lawv thiaj li mus zov kev muab nws tua. Dhau li ntawd los mus, cov tub sab no tej zaum nws yog ib co laib, los yog peb hu tias cov neeg quav yeeb quav tshuaj tej lub sij hawm nws tsis muaj nyiaj yuav yeeb haus lawm ces nws thiaj li xum mus zov nyob rau yav kev yav ncua li ntawd. Muaj tej lub sij hawm muaj neeg caij tsheb tuaj mus dhau kev los nws thiaj li nyiag tsheb, thiab nws thiaj li tua cov neeg ntawd yuav nyiaj xwb. Cov tub sab uas tua neeg no mas nws twb muaj puag xyoo 1980 ntawd los mus txog rau xyoo 2023 24 no, cov tub sab tua neeg no yeej tseem muaj na. Es zaj uas kuv yuav muab tham nyob rau hnub no los yog hmo no, mas zaj no nyuam qhuav tshwm sim thaum xyoo 2023 ntawd xwb. Kuv ntseeg tau los hais tias muaj nej coob leej coob tus, tej zaum nej yeej paub txog tej teeb meem no. Tab sis ua ntej no ces kuv yuav tsis tham lawv cov npe, vim rau qhov hais tias niaj hnub tam sim no lawv tseem muaj txoj sia nyob. Tsis tas li ntawd xwb, lawv poj niam me nyuam los yog lawv kwv lawv tij, ces yog li ntawd tsis tau kev tso cai los ntawm cov neeg no, ces kuv yuav tsis tham lawv cov npe. Es cia kuv tham tej npe zej npe zos rau peb sawv daws mloog xwb kom peb paub hais tias zaj no tshwm sim nyob rau lub zos no xwb. Thaum xyoo 2023 ntawd, lub sij hawm ntawd yog ib lub caij nyoog uas zoo ua cov lag luam muag nyuj muag twm tshaj plaws, thiaj li muaj cov Hmoob Nyab Laj nyob rau Nyab Laj teb tuaj mus nrhiav yuav nyuj txog rau teb chaws Nplog no. Lawv thiaj li muag nyuj muag twm teb chaws no mus rau teb chaws Nyab Laj, ces xa mus rau Suav teb lawm. Thaum ntawd muaj ob tug Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj tuaj, ces txawm tuaj paub ib tug kwv tij Hmoob Vaj nyob rau sab Moos Mauj ntawd. Ces thaum no lawv peb leeg txawm ua phooj ywg los yog ua xiauj ntag lauj. Ces mus yuav nyuj yuav twm ua ke rau txhua txhua lub zos txhua txhua lub xeev lauj. Tsis hais qhov twg muaj nyuj muaj twm, hnov luag hais tias muaj nyuj muaj twm muag xwb ces lawv yeej mus nrhiav kom txog thiab mus yuav kom laib li. Ces thaum no lawv twb ua lawv txoj lag luam no los mus tau peb plaub lub hlis lawm, twb los mus txog rau thaum lub 9 hlis ntuj uas yog xyoo 2023 ntawd, ces txawm muaj ib tug kwv tij Hmoob Lauj nyob rau sab Pha Dees uas yog ntawm Moos Mauj ntawd, nws txawm muaj ib co tsiaj yuav muag ces thiaj li hu rau peb tug kwv tij no lawv tuaj mus saib. Thaum lawv tuaj mus saib tag lawm ces ho tham tsis haum nqi, vim rau qhov hais tias yog yuav teb chaws no xa mus rau Nyab Laj teb no ces mus deb lawm. Yog hais tias mus deb li ntawd no ces cov tsiaj yuav tsum sab heev, yog cov tsiaj me no ces xyov mus puas txog thiab. Ces lawv thiaj li xav yuav cov tsiaj loj xwb, los yog hais tias cov tsiaj me me thiab yuag yuag li ntawd ces yuav tsum txo nqi pheej yig xwb, rau qhov lawv thauj mus yog hais tias tus ciaj los ho ciaj, tus tsis ciaj lawm no los lawv thiaj li tsis poob peev ntau ntau thiab. Ces txawm tuaj mus nug tus kwv tij no pab nyuj ces lawv tham tsis haum lauj. Ces thaum no tus kwv tij Hmoob Lauj ntawd thiaj li hais rau lawv hais tias cia nws yuav nrog peb tus kwv tij ntawd lawv ua txoj lag luam ntawd thiab, tso nws yuav mus nrhiav nyuj nrhiav twm yuav nyob rau puag tim tej zos Hmoob npab npab nauj los yog deb deb. Nws mus nrhiav tau lawm no ces nws mam li hu rau peb tug kwv tij ntawd thiab los yog ob tug kwv tij Hmoob Nyab Laj ntawd. Ces nkawd mam li tuaj rau sab Moos Mauj ntawd ces mam li coj ob tug kwv tij Hmoob Nplog ntawd mam li coj lawv mus yuav. Ces thaum no lawv plaub leeg ntag lauj, ob tug Hmoob Nyab Laj ob tug Hmoob Nplog. Tab sis peb tug uas yog ob tug kwv tij Hmoob Nyab Laj thiab tus kwv tij Hmoob Vaj no mas lawv ho xub sib paub ntev zog lawm, thiab muab hais los ces lawv yog peb tug hluas tshaj plaws na. Tus kwv tij uas Hmoob Lauj ntawd nws ho yog tus laus zog lawm, thiab nws ho yog tus uas los paub lawv puag tom qab xwb. Yog muab hais los ces nws thiab lawv ces yeej tsis tau tshua sib paub los yog sib ntseeg siab no na. Ces txawm muaj ib zaug ces ob tug kwv tij Hmoob Nyab Laj no thiab tus kwv tij Hmoob Vaj no txawm xav tau ib lub tswv yim phem ntag lauj. Lawv txawm dag thiab ntxias tus kwv tij Hmoob Lauj no hais tias kom nqa nws ib qho nyiaj tso, lawv yuav tuaj mus yuav nyuj puag tom lub zos Nab Taj no na. Sab Nab Taj no no mas kuv tsis tau mus thiab, kuv tsis paub hais tias sab teb chaws no ne nws ho zoo li cas. Tab sis cov kwv tij Hmoob uas nyob rau sab Moos Mauj ntawd nej yeej paub txog tej teb tej chaws no. Tej sab teb chaws no no mas nws tsis zoo li peb nyob rau hauv nroog yuav muaj tsev nyob pawg lug tej qab kev qaum kev, nws tsis yog li ntawd na. Muaj tej ntu kev koj mus ces hav zoov nuj txeeg lawm li, mus lawm tsheej xuab moos mas mus tshwm rau tej lub zos. Dhau tej lub zos ntawd mus lawm ces rov qab nce tej roob zeb roob tsua mus deb deb tsheej ob peb xuab moos mam li mus txog tej lub zos xwb. Lawv txawm hais li ntawd rau nws ces tag kis xwb ces lawv twb mus ua ntej lawm ntag lauj, lawv twb tsis tos nws thiab. Xyov yog vim li cas nws ho yuav mus ntseeg lawv siab ua luaj li thiab. Tsis paub hais tias nqa nyiaj li ntawd ib leeg xwb ces tsis txhob mus taug kev. Lawv txawm hu xov tooj rau nws hais tias lawv nyob rau puag tom ib tog kev tos nws es kom nws tuaj lawm tod ces lawv ua ke mus. Tab sis mas nws tsis paub xwb, lawv peb tug no twb khwv tau ib lub tswv yim phem es lawv yuav mus nyob tom ib tog kev, nws tuaj ces lawv yuav muab nws ntaus thiab txeeb nws cov nyiaj. Tej teeb meem no nws yeej tsis paub thiab nws yeej tsis ras txog li. Nws xav lawm tias peb tug no ces yog peb tug neeg zoo thiab lawv yeej sib ntseeg siab heev lawm. Ces hnub ntawd nws txawm tuaj mus ntag lauj, caij ib lub tsheb cav ho nqa kiag ib qho nyiaj tej zaum yeej yog ntau tsawv thiab na. Tuaj mus txog ntua tom ib tog kev nqis hav tsawv, tuaj mus txog ntua rau tom ib tog kev xwb lawv thiaj li hu xov tooj rau nws hais tias nws tuaj txog qhov twg lawm. Nws thiaj li hais tias nws tuaj txog ntawm ib tog kev lawm. Ces thaum no lawv paub kiag tias tuaj yuav txog nws, lawv thiaj li nkaum kiag ntawm qab ke ntawd soj, yog hais tias thaum twg nws caij tsheb tuaj txog ntua ntawd lawm, ces lawv tawm kiag los puav kev xwb. Ces thaum no tus kwv tij Hmoob Lauj no tuaj mus txog ntua rau ntawm ib ntu kev nqis hav tsawv, ntu kev ntawd lem kiag lawm. Mas ntu kev lem li ntawd no mas yus yeej tsis lam zoo tso tsheb ceev ceev thiab. Ces nws los mus lem ntu kev ntawd dhau plaws xwb ua cas txawm muaj kiag ob tug neeg los mus tav kiag nws kev ntag lauj. Nws yeej tsis paub hais tias yog leej twg li vim rau qhov tias lawv npog ntsej muag zoo dhau heev lawm. Ces thaum no tus kwv tij Hmoob Vaj ntawd twb tsis tau tawm los, ob tug uas tawm los thaiv kev ntawd ces yog ob tug Hmoob Nyab Laj xwb. Ob tug kwv tij Hmoob Nyab Laj no thiaj li los mus txeeb thiab chua tus kwv tij Hmoob Lauj no nws cov nyiaj. Ces lawv txawm sib chua ces nws ib leeg xwb nws yuav ntaus tsis yeej lawv ob leeg thiab tsis tag li ntawd nws yog ib tug neeg laus lawm. Lawv sib chua ob peb teg ntawd ces ob tug kwv tij Hmoob Nyab Laj no thiaj li muab nws ntaus. Thaum tus kwv tij Hmoob Lauj no nws muab nws sab tes los mus thaiv, ob tug Hmoob Nyab Laj ntawd thiaj li rho ib rab ntaj los mus txiav tib teg tus kwv tij Hmoob Lauj no cov ntxiv tes tu tag nrho, thiaj li nkaug raug tib teg tus kwv tij Hmoob Lauj no ib sab nthav plab ua rau nws thiaj li tuag kiag tam sim ntawd lawm. Ces lawv peb leeg thiaj li muab nws luag coj mus pov rau nram qab ke lawm. Ces lawv cia li khiav los mus tsev lawm lauj. Thaum no muaj neeg dhau kev tuaj mus pom ua cas tej ntawd ntshav liab vog xwb. Lawv mam li los mus xauj thaj tsam tsis deb tsis ze ntawm tej qab ke ntawd mam li pom ua cas zoo li yog muaj ib tug neeg twb tuag lawm. Ces thaum no lawv mam li los mus ceeb rau cov tas luaj nyob rau lub moos ntawd, mam li tuaj mus saib ces, ces thaum no nom tswv lawv mam li ceeb tag nrho tuaj mus rau cov zej zog uas nyob rau sab Moos Mauj ntawd. Lawv mam li tuaj mus saib ces lawv mam li paub tias, Ub, tus kwv tij no nyob rau sab no, nyob rau lub zos no. Ces nws cov neeg uas nyob rau sab Pham Des ntawd mam li paub ces mam li tuaj muab nws coj mus los mus txog tsev mam li muab coj los mus ua dab ua qhua lawm xwb. Ua rau nws tsev neeg mas chim kawg nkaus thiaj li hlawv xyab hlawv ntawv foom thiab thov kawg nkaus. Lawv thiaj li thov cov nom tswv no tshawb nrhiav thiab ntes kom tau cov tub sab uas tua neeg ntawm no coj los mus rau txim xwb. Yog li cov nom tswv ntawd kuj xwj tau ob lub hlis xwb ces lawv kuj ntes tau tus kwv tij Hmoob Vaj uas yog nyob rau sab Moos Mauj no lawm. Ho ob tug Hmoob Nyab Laj ces rov qab khiav mus rau teb chaws Nyab Laj lawm, thiaj li ntes tsis tau. Tab sis lawv yeej tseem tshawb thiab nrhiav tas zog hais tias ob tug neeg no muaj txim tua neeg nyob rau qhov no.